Shalom semuanya. Alle, Selamat pagi. guten Morgen, Selamat hari Minggu. frohen Sonntag. Aku undang kita semua bangkit berdiri. Sebelum mulai ibadah kita bersatu Lass uns alle dalam doa aufstehen. dulu. Tuhan Yesus, Bapak mengucap syukur buat pagi hari ini. Vater, vielen Dank für den heutigen Sonntag. Ucap syukur buat kasih karunia anugerah-Mu yang selalu berlimpah dalam hidup kami, Tuhan. Wir sind dankbar für deinen ganzen Segen, den du uns gibst. Terima kasih juga buat cuaca hari ini yang begitu cerah. Danke für das schöne Wetter heute Dan juga kesempatan buat kami buat beribadah hari ini untuk bertemu dengan Engkau, Tuhan. und die Möglichkeit, heute dich zu preisen Dan juga bertemu dengan saudara-saudara seiman kami. und auch mit unserem Geist zu festigen. Setelah kami mau mulai ibadah kami, ya Yesus, Bevor wir unseren Gottesdienst starten wollen, ibadah-Mu Tuhan, deinen Gottesdienst, kami mau serahkan pikiran dan hati kami, ya Yesus. wir möchten alle unsere Gedanken Roh, tubuh, jiwa kami dalam tangan-Mu. in deine Hände legen, Biar kami bisa fokus Tuhan, memuji, memuliakan Engkau. damit wir nur dich fokussieren können. Bisa fokus mendengarkan firman-Mu. In deinem Gott dein Wort hören können. Supaya setiap hati yang letih lesu berbeban berat bisa disegarkan, bisa dapat pengharapan yang baru. Damit jedes Herz erfrischt werden kann. Bisa Kau berikan sukacita yang baru. Damit wir Freude bekommen. Dan kita datang bukan, kita pergi dari tempat ini bukan sama seperti kami datang. Und dass wir auch hier mit Freude rausgehen können. Tapi kami membawa damai sejahtera dan sukacita-Mu, ya Yesus. Damit wir Freude und Frieden hier rausgehen können. Kami mau tabiskan ibadah ini dalam nama Tuhan Yesus. Wir reden im Vater im Himmel. Kau yang beracara di tengah-tengah ibadah kami. Du bist hier in der Mitte von uns. Kau yang kami tinggikan, kami muliakan, Wir ya möchten Yesus. deinen Namen preisen. Dalam nama Tuhan Yesus, semua yang percaya katakan In deinem Namen reden wir. Amin. amin. Sagen wir Amen. Salam kanan kiri dulu, depan Lass uns belakang. links und rechts. Antar raya bilang happy Sunday. Happy Sunday. Selamat hari Minggu, selamat hari Happy Minggu semuanya. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Yang percaya kasih Tuhan begitu besar dalam hidup kita, boleh angkat tangannya? Hände hoch, die an Gott glauben. Amin. Amen. Begitu besar kasih. Begitu besar kasih telah tercurah bagi dunia, karyamu, kasihmu yang termulia.
siap memuji Tuhan? Masih semangat? Seid ihr noch Yes. ready? Gott zu Tos lagi preisen? dong kayak ayo lebih semangat lagi muji High Tuhan five dong. an links und rechts. Tak terbayang Kebesaranmu dan tak terbanding kekuatanmu Tuhan. Kau megah bagiku segenap jiwa dan pengharapan telah ku serahkan untuk rencanamu Tuhan. Kau raja atasku, hanya kau yang layak ditinggikan. Ajaib kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Yuk kita ulang dari awal. Tak terbayang kebesaranmu dan tak terbanding kekuatanmu Tuhan. Kau megah bagiku segenap jiwa dan pengharapan telah ku serahkan untuk rencanamu Tuhan. Kau raja atasku, hanya kau yang layak ditinggikan. Amin. Ajaib kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Ajaib kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Raja mulia. Yes. Terima kasih Tuhan Yesus. Danke Gott. Kalau Kau Allah yang sangat sayang sama kami, Du bist die Person, die uns liebt. kasih-Mu begitu besar Deine Liebe ist so groß. dan penyertaan-Mu Tuhan dalam hidup kami sampai akhir hidup kami. Dein Beistand ist von Anfang bis zum Ende. Sampai putih rambut kami Tuhan, Kau gak pernah tinggalkan kami. Bis unsere Haare weiß werden, bist du bei uns. Kau penolong yang setia Tuhan. Du bist so treu für uns. Kau gak pernah tinggalkan kami Yesus. Thank you Jesus. Du wirst uns nie verlassen, Gott. Kau melukis wajahku di hadapan-Mu dan mengukir namaku di telapak tangan-Mu.
Tuhanku. Kau tetaplah Tuhan kami. Kau tetaplah Tuhanku yang akan selalu menggendong, yang akan selalu menggendong hingga putih rambutku. Kemurahan-Mu itu membuatku tertegun. Ku bulatkan hatiku mengikut-Mu. Ku angkat tanganku, Yesus, memuji perbuatan-Mu. Sungguh tiada terukur kasih setia-Mu. Dalam naungan sayap-Mu ku mau terus menyembah-Mu. Kasih-Mu terukir di lubuk hatiku. Kau melukis wajah kami. Kau melukis wajahku di hadapan-Mu dan mengukir namaku di telapak tangan-Mu. Kau tetap menggendong kami sampai masa tua kami, Tuhan. sampai masa tuaku. Kau tetap Allah yang setia, Allah kami. Kau tetaplah Tuhanku yang akan selalu menggendong hingga putih rambutku. Begitu besar kemurahan-Mu, Tuhan. Kemurahan-Mu itu membuatku tertegun. Ku bulatkan hatiku mengikut-Mu. Ku angkat tanganku, Yesus, memuji perbuatan-Mu. Sungguh tiada terukur kasih setia-Mu. Dalam naungan sayap-Mu
Tuhan Yesus Kristus, Roh Kudus, kami mengucap syukur untuk hari ini Tuhan. Kami mengucap syukur untuk kehidupan kami. Wir sind dankbar für unser Leben heute, Kalau kami boleh lewati sepanjang minggu berakhir Tuhan, dass wir bis zum Ende der Woche hier sein können. kami percaya itu semua karena kebaikan Kau dalam Und kehidupan das ist kami. alles wegen dir, Herr. Kami percaya Tuhan Engkau Tuhan yang selalu baik dalam kehidupan kami. Wir glauben, du bist immer gut zu uns, Gott. Dan kebaikan-Mu tidak pernah berubah Tuhan. Und deine Herrlichkeit wird sich nie ändern, Dari dulu, sekarang, dan selamanya. von früher bis heute. Tuhan kami mengucap syukur untuk semua hal Tuhan. Wir möchten Danke sagen Untuk keberadaan kami, für unser Dasein hier, untuk kesehatan kami, für unser Gesund, für untuk unsere keluarga Gesundheit, kami, für unsere Familie hier, untuk pendidikan kami, für unsere Ausbildung, untuk pekerjaan kami für Tuhan, unsere Arbeit, untuk keluarga kami. für unsere Familie. Terima kasih Tuhan. Danke, Herr. Kami mengucap syukur. Wir möchten Danke sagen. Tuhan, hari ini kami mau berdoa Und heute möchten wir beten untuk gereja-Mu Tuhan, für die Kirche hier, Gott, untuk gereja Jemaat Indonesia Munchen. für deine Gemeinde, Jemaat Indonesia. Tuhan, kalau München. boleh Tuhan, Gott, wir möchten, Engkau memberkati anak-Mu di tempat ini. bitte segne alle deine Kinder hier. Tidak ada yang terkecuali Tuhan. Lasse keinen aus. Apa yang menjadi pergumulan dalam kehidupan mereka, Auch was auch immer in ihrem Leben herkommt, Tuhan Kau yang jawab Tuhan. bitte antworte Sesuai dengan kebaikan-Mu. mit deiner Herrlichkeit. Kami mau berdoa untuk pemimpin kami di gym Tuhan. Wir möchten beten für die Leiter dieser Kirche. Tuhan Kau memberkati kehidupan mereka. Bitte segne auch deren Leben. Terima kasih Tuhan kalau Engkau sudah tunjuk mereka untuk memimpin gereja ini. Vielen Dank, Gott, dass du sie ausgewählt hast. Kiranya Engkau terus memberkati mereka dengan berkat yang melimpah-limpah Tuhan. Und bitte segne sie immer weiterhin mehr und mehr Dengan hikmat-Mu di dalam kehidupan mereka. mit deiner Weisheit, Supaya mereka bisa memimpin jemaat Indonesia Munchen ini Tuhan. damit sie diese Gemeinde leiten können Sesuai dengan rencana-Mu Tuhan. mit deinem Plan. Terima kasih Tuhan. Vielen Dank, Gott. Kami juga mau berdoa untuk semua pelayanan-pelayanan kami yang ada di gym ini Tuhan. Wir möchten auch für deine Diener hier beten, Biar pelayanan-pelayanan kami ini menyenangkan hati-Mu saja Tuhan. dass auch deine Diener hier dein Herz erfüllen. Kami tidak bisa sebutkan satu-satu pelayanan ini Tuhan. Wir können nicht alle Diener Tapi aufzählen, Engkau tahu. aber Terima Baik. kasih Tuhan untuk pelayanan setiap volunteer Tuhan. für alle Leute, die hierbei helfen, Biar sekali lagi Engkau yang memberkati kehidupan mereka Tuhan di dalam auch nama du Yesus. sie segnest, Gott. Semua mereka yang mereka kerjakan Tuhan berkati di dalam nama Yesus. Segne alles, was sie machen, Gott. Terima kasih Tuhan. Danke. Tuhan kami mau berdoa untuk negara kami Tuhan. Vater, wir möchten für unser Land hier Kami beten. berdoa buat Indonesia. Indonesien, Negara di mana sebagian besar dari kami berasal wo Tuhan. viele von uns herkommen. Tuhan kami tahu Indonesia ada di hati-Mu Tuhan. Gott, wir wissen, dass auch Indonesien in deinem Kami Herzen tahu ist. Indonesia ada di hati-Mu Wir Tuhan. wissen, dass Indonesien auch in deinem Oleh Herzen karena ist. itu kami mau bersatu hati. Deswegen möchten wir unser Herz Kami mau vereinen. bersepakat Tuhan. Wir möchten vereinen, Kami mengucapkan berkat buat Indonesia Tuhan di den dalam nama Segen Yesus. ausrichten an Indonesien. Kami memperkatakan shalom Tuhan Wir buat möchten Shalom Indonesia. ausrichten an Indonesien. Untuk semua yang ada di Indonesia Tuhan saat ini. Für alle, die in Indonesien sind. Semua yang terjadi. Was alles auch passiert dort. Kami tidak mau katakan, kami tidak mau mengutuki Indonesia. Wir möchten Indonesien nicht verfluchen. Tapi kami memberkati Indonesia di dalam nama Aber wir Yesus. möchten in deinem Namen Indonesien Di dalam segnen. nama Yesus. In deinem Kami Namen. juga mau berdoa untuk Jerman Wir Tuhan. möchten auch für Deutschland beten. Terima kasih Tuhan kalau kami boleh ada di tempat ini. Wir möchten dir danken, Gott, dass wir hier sein dürfen. Kalau kami boleh studi, kalau kami boleh bekerja Dass wir Tuhan. hier- Dass wir hier studieren oder arbeiten dürfen. Atau kami boleh tinggal di tempat ini Tuhan. Auch, dass wir hier leben dürfen. Kami percaya itu semua karena kebaikan Tuhan. Und wir glauben, das ist nur wegen deiner Sekali Herrlichkeit. lagi kami percaya itu semua karena kebaikan Tuhan. Nur wegen deiner Herrlichkeit. Bukan karena usaha kami, Und nicht wegen unserem Tun. bukan karena kehebatan kami Tuhan. Und auch nicht wegen unserem, Oleh karena itu Tuhan, aber auch nur wegen dir. berkati negara ini di dalam nama Bitte Yesus. segne auch dieses Land Berkati deinem Namen. negara ini Tuhan di dalam nama Yesus. In deinem Namen, Gott. Untuk semua hal yang terjadi Tuhan memberkati. Auch was immer passieren soll. Terima kasih. Dan kami juga mau berdoa Tuhan untuk kondisi dunia Wir möchten auch für die Welt beten, Gott. yang saat ini sudah penuh dengan peperangan Tuhan. Wo auch viele Kriege herrschen. Tuhan kami berdoa, Tuhan biar rencana-Mu yang jadi. Gott, wir möchten beten, dass dein Plan aufgeht. Sekali lagi kami berdoa biar rencana-Mu yang terjadi Tuhan. Dass dein Plan aufgeht. Tapi kalau boleh Tuhan, Und wir bitten dich,
ada perdamaian itu boleh terjadi Tuhan. Bitte lass Frieden auf dieser Welt Tuhan herrschen. memberkati anak-anak-Mu yang ada di tempat-tempat perang itu Tuhan. Bitte segne auch die Kinder, die dort vor Ort sind. Berikan Tuhan pengenalan akan Tuhan Bitte lass sie dich kennenlernen. kepada pemimpin-pemimpin Tuhan. Auch die Leiter dort, die Supaya mereka bisa mencari solusi yang terbaik Tuhan. damit sie eine Lösung finden können Dan nama-Mu ditinggikan Tuhan. und deinen Namen in die Herrlichkeit heben. Terima kasih Tuhan. Vielen Dank, Gott. Kami juga berdoa untuk sebentar kalau kami mau memberikan persembahan Tuhan. Wir möchten jetzt unsere Opfergabe geben. Tuhan memberkati persembahan kami. Bitte segne auch diese Tuhan Opfergabe. memberkati mereka yang mengelola Tuhan. Bitte segne auch die Leiter, die dieses Berkati juga tangan-tangan yang memberikan Tuhan. und auch die die Opfergabe geben, Gott. Maupun yang belum bisa memberi Tuhan. Auch die Leute, die noch nicht Kami mau geben können. memberi dengan sukacita Tuhan. Denn wir geben mit vollem Herzen. Dan kalau sebentar Tuhan kami juga mau dengarkan firman-Mu. Jetzt möchten wir bald Buka mata hati kami Tuhan. deinen Gottesdienst hören. Öffne Biar unser kami Herzen, mendengar firman-Mu. damit deinen Gottesdienst hören. Sehingga firman yang disampaikan kepada kami itu Tuhan bertumbuh Tuhan. Damit dein Wort Di dalam hati kami Tuhan. in deinem Namen, Gott. Terima kasih Tuhan kami sudah berdoa dan mengucap Vielen syukur. Dank, Gott, wir beten in deinem Namen. Di dalam nama In Yesus. deinem Namen. Mari semua kita katakan. Jesus Amin. Christus. Amen. Shalom semuanya. Shalom an alle. Selamat hari Minggu. Frohen Sonntag. Senang banget ngeliat muka kalian lagi pagi hari ini. Wir freuen uns, euch zu sehen hier. Hari ini pengumumannya agak banyak. Und heute haben wir etwas mehr vorzustellen. Jadi aku mau minta kalian fokus. Und bitte seid fokussiert. Oke, aku sambil pegang HP ya soalnya banyak. Sorry, dass ich mein Handy habe. Kita mulai dari pengumuman yang biasa dulu deh. Wir fangen ganz normal an. Ibadah hari Minggu, Jeden Sonntag setiap jam 10.30 haben wir unser Gottesdienst um 10:30 Uhr di hier. tempat ini di Michaelskirche. Hier in der Michaelskirche. Lalu yang kedua ada doa malam. Und dann haben wir noch den Gebetsabend. Genau, doa malam setiap hari Selasa, Jeden Dienstag, juga jam 19 malam atau jam 7 malam. auch um 7 Uhr abends. Di tempat ini juga Auch hier in der Michaelskirche. Michaelskirche. Betul, lalu yang ketiga ada Komsel. Und dann haben wir auch noch Komsel, unsere Zellgruppen. Sebelum aku umumin Komsel, aku mau tanya dulu, ada yang belum tergabung Komsel di tempat ini? Und bevor ich mehr zu Komsel sage, ist jeder schon in einer Zellgruppe? Ya, kalau misalnya kalian rindu mau tergabung dalam Komsel, Und auch wenn ihr in einer Komsel oder in einer Zellgruppe sein wollt, boleh banget melden ke usher kita yang di belakang. könnt ihr gerne euch hinten bei den Aschern melden. Tapi Komsel kita itu diadakan setiap hari Jumat atau Sabtu. Und die Zellgruppen haben wir jeden Freitag oder Samstag Jamnya malam atau pagi tergantung Komselnya. und häufig abends, aber auch morgens. Juga tempatnya tergantung Komsel masing-masing. Und auch unterschiedlich. Iya, jadi kalau belum tergabung dalam Komsel bisa melden ke usher kita, nanti akan di-assign ke Komsel masing-masing. Falls ihr Test. Tes. Test. Also falls ihr in der Zellgruppe sein wollt, bitte an die Ascher hinten melden. Keren banget. Oke, terus ada Salah. Lanjut Dann ya, haben kita wir noch lanjut. Salah. Salah Praise and Worship Night. Haben wir einen Praise and Worship Night. Itu setiap hari Sabtu malam. Haben wir jeden Samstag. Jam 19 juga di tempat ini, Michaelskirche. Abends um 7 Uhr hier in der Kirche. Oke, pengumuman yang spesial. Genau, jetzt kommt das Spezielle. Aku buka HP dulu. Lass ich mein Handy anschauen. Aku boleh minta ada yang everything in juga ya. Oke, ibadah. Kita ada ibadah gabungan sama IKEM. Gottesdienst, wir haben einen Gottesdienst in Zusammenarbeit mit ICEM. IKEM itu kayak perkumpulan gereja-gereja di Jerman, di Munchen, sorry. ICEM ist eine Versammlung von Kirchen, Gemeinden.
Ibadah barengnya akan diadakan tanggal 29 September jam 16.30. Und der Gottesdienst findet um 4:30 Uhr am 29. September statt. Emang agak kecil tulisannya, tapi tempatnya itu di Evangelische Auferstehungskirche, itu di Golierstraße 55. Und der Gottesdienst findet in der evangelischen Auferstehungskirche in der Golierstraße in München statt. Kita diundang untuk hadir bersama di ibadah bareng ini, Und wir sind eingeladen, dan dort zu sein. ya gitu. Ja. Oke, next. Als nächstes Untuk minggu depan kita punya jadwal yang cukup padat. haben wir ein spezielles Programm. Bisa juga. Hari Jumat, Am Freitag, instead of komsel biasa, anstatt den normalen Comsels oder Zellgruppen, betul, kita ada doa gabungan. haben wir ein gemeinsames Gebet. Kita akan kehadiran pendeta tamu di sana, itu Pastor Timothy Rudi Wijaya. Haben wir einen Gastprediger namens Pastor Timothy Rudi Wijaya. Betul, doa malamnya akan diadakan di tempat ini, di Michaelskirche, jam 19 malam. Auch hier in der Michaelskirche um 7 Uhr abends. Lalu Sabtunya kita juga banyak acara. Und auch am nächsten Tag, am Samstag, Sabtunya tanggal 5 Oktober, kita juga kedatangan masih Pastor Timothy Rudi Wijaya, dan kali ini ada Jafet Warenawan. begleitet uns auch der Pastor Timothy Rudi und Jafet am Samstag. Jam 10 paginya bakal ada Leaders Gathering, tapi jam 18.30 kita semua diundang untuk Praise and Worship Night. Ja, um 10 Uhr haben wir ein Leaders Gathering, aber um 18:30 Uhr haben wir ein Worship Evening am Samstag, genau. Ya, kita diundang hadir buat worship bareng di tempat ini juga di Michaelskirche. Und auch ihr seid eingeladen, herzukommen hier in der Michaelskirche. Lalu hari Minggunya, Und auch am Sonntag ibadah biasa, haben wir unseren Gottesdienst wie normal. tapi juga dengan pendeta tamunya si Pastor Timothy Rudi Und auch Wijaya mit juga. unserem Gastprediger Pastor Timothy Rudi Wijaya. Betul, juga di tempat ini, jadi jangan lupa. Und vergisst nicht auch herzukommen am Sonntag. Oke, udah sekian pengumumannya. Ja, das war's von uns. Good job Joshua. Aku mau kasih ke Pastor Carlo, semoga kalian terberkati. Ich möchte an Pastor Carlo weitergeben. Oh ya sorry, satu lagi tentang hal makan, sorry banget Ci. Und noch eins zum Essen. Hari ini kita dapat makanan dari Tante Evi, thank you banget Tante Evi. Heute haben wir auch Essen vorbereitet. Iya, jadi abis ibadah Und nach dem Gottesdienst boleh banget ambil makan di dapur. könnt ihr gerne das Essen in der Küche holen. Tapi kalau habis ambil makan, tolong langsung keluar dari dapur, kalau enggak bakal macet di dapurnya atau penuh banget. Und bitte, wenn ihr das Essen schon geholt habt, bitte raus aus der Küche, Yes, udah sekian itu aja. Thank you. damit wir mehr Platz haben. Thank you. Thank you, Angel. Thank you, worship team. Yes. All right. Shalom, shalom. Schön, dass ihr alle da seid. Ich habe keine Kraft mehr. Ich werde alt. Aku udah bertambah tua. Nein. Dennis würde sagen, du gehst nicht genug ins Gym. Aber Dennis ist nicht hier heute, also ist das kein Problem. Yes. Hey, ich möchte noch mal kurz zu den Bekanntmachungen gehen. Aku mau menambahkan sedikit dari pengumumannya. Erstmal möchte ich vielen Dank sagen an alle Beteiligten, die schon sich vorbereiten. Pertama-tama aku mau mengucapkan terima kasih buat semua yang sudah berpartisipasi. Und ich möchte hier wirklich noch mal tiefer gehen und euch wirklich einladen. Tapi di sini aku juga mau benar-benar mengundang kalian. Angel hat vorher gesagt, am Freitag ist ein gemeinsames Gebet. Seperti yang sudah dibicarakan, hari Jumat kita ada doa malam bersama. Aber ich möchte es ab heute bitte nennen, dass es ein Gemeindegebet ist. Tapi dari hari ini aku akan mengucapkan kalau itu adalah doa jemaat. Denn es geht darum, dass die Gemeinde zusammenkommt und für die Gemeinde betet. Karena di sini jemaat kita akan datang bersama dan berdoa bersama. Wir sind dankbar für alle von euch, die jeden Dienstag hier treu kommen und für die Gemeinde beten, für die Gebetsanliegen von allen von uns. Kami mau mengucapkan terima kasih buat mereka yang sudah berdoa untuk jemaat kita.
für das Gebetsteam, das jede Woche das organisiert und auch treu kommt und betet. untuk tim doa yang sudah mengurus setiap minggunya. Aber Gebet ist essentiell im Leben eines Christen. Tapi doa adalah suatu yang penting untuk kehidupan Kristiani. Und das möchten wir auch ausleben bei uns hier in der Gemeinde. Dan itu juga ingin kita terapkan di sini di jemaat kita. Und deswegen laden wir ein, alle 2 Monate am ersten Freitag immer, Dan oleh karena itu kami mau mengundang setiap hari Jumat setiap 2 bulan dass die gesamte Gemeinde kommt. bahwa seluruh jemaat kita hadir, Nicht nur die Zellgruppen, bukan hanya yang komsel, nicht nur die jungen Leute, bukan hanya yang muda-muda, sondern alle. tapi semuanya. Alt, jung, Muda, tua, schwarze Haare, weiße Haare, yang rambutnya putih, rambutnya hitam, mit Haare, ohne Haare, dengan rambut, nggak ada rambut. Deutsch, Indonesisch, Orang Jerman, orang Indonesia, wo auch immer du herkommst. dari manapun kalian berasal. Arbeitest, studierst, Ausbildung, whatever. Apapun yang kalian lakukan. Wir sind eine Gemeinde Kita adalah satu jemaat und wir beten zusammen. dan kita berdoa Amen. bersama. Und das ist dieses Gemeindegebet am 4. Dan ini adalah doa jemaat ini. Am 5., wie gesagt, in der Früh werden wir für alle Leiter der Gemeinde Dan tanggal 5 hari Sabtu untuk pemimpin-pemimpin di jemaat, auch die Dienstleiter als auch die Zellgruppenleiter pemimpin pelayanan dan juga leader dari Komsel, wird Pastor Timothy ein Wort teilen und er hat mich darum gebeten, dass es die Leiter sind. dan Pastor Timothy akan memberikan kata-kata dari dia, juga dia meminta agar pemimpin-pemimpin pelayanan datang. Aber was interessant ist, Tapi yang menarik adalah wir haben dafür auch Leiter von anderen Gemeinden aus ganz Deutschland eingeladen. kita juga mengundang pemimpin-pemimpin jemaat dari gereja-gereja lain. Denn es liegt uns auch am Herzen, dass die Gemeinden, indonesischen Gemeinden, vor allem in Europa und in Deutschland, einfach mal wieder zueinander kommen, weil wir sind eine Kirche und wir gehen zusammen und folgen alle Jesus nach. Dan bahwa kerinduan kita jemaat Indonesia di Eropa bisa mencapai jemaat-jemaat lain. Deswegen kann ich euch sagen, an dem Tag werden nicht nur die Leiter und Co-Leiter und stellvertretenden Leiter da sein, Dan pada hari Sabtu ini tidak hanya akan datang pemimpin-pemimpin dari pelayanan, sondern es werden auch Leiter aus anderen Gemeinden hier in München, indonesischen Gemeinden hier in München da sein. tapi juga pemimpin-pemimpin dari jemaat gereja-gereja Indonesia di Jerman. Ich weiß, es kommen ein paar aus Berlin, Ada beberapa yang datang dari Berlin, es kommen ein paar aus Bonn. dari Bonn. Und ganz besonders, wie auch gesagt wird, wird ein Freund hierher kommen, der heißt Jafet. Dan yang spesial juga akan ada datang teman kita yang bernama Jafet. Jafet selbst ist Lobpreisleiter Jafet adalah pemimpin worship in einer Gemeinde in Frankfurt. di satu jemaat di Frankfurt. Jafet ist so wie ich halb deutsch, halb indonesisch. Jafet orang seperti aku, orang setengah Jerman dan setengah Indonesia. Aber anders als bei Yoshi und mir Tapi tidak seperti Josie dan saya, ist sein Vater Indonesier papanya orang Indonesia und seine Mutter Deutsche. dan mamanya orang Jerman. Und er selbst ist in einer Gemeinde in Frankfurt, die heißt Church for All Nations. Dan dia sendiri tertanam di jemaat di Frankfurt yang bernamakan All Nation Church. Einer der Pastoren, der dort ist ein doch recht bekannter, heißt Brother Yoon. Salah satu pastor dari gereja ini juga terkenal. Er ist ein Leiter der chinesischen Untergrundgemeinde. Brother Yoon, ja. Brother Yun. Dia adalah pemimpin di gereja di Cina. Die sich im Untergrund trifft, weil man ja dort nicht gemeinsam Gottesdienst feiert. Gereja-gereja yang di bawah sana. Und genau, Jafet wird zu uns kommen und er wird uns zum Lobpreis leiten am Samstag. Das ist für alle. Dan Yofet akan datang ke kita hari Sabtu dan dia akan memimpin worship untuk kita semua. Und auch da möchte ich dich einladen, komm. Dan aku juga ingin mengundang kalian Komm einfach mit offenem Herzen. datang dengan hati yang terbuka, Lerne ein paar neue Leute kennen. kenal orang-orang baru, Und lass uns einfach vor Jesus Angesicht sein und ihn anbeten. dan kiranya kita datang mencari wajah Yesus. Und am Sonntag ist natürlich klar, Dan pada hari Sabtu, Gottesdienst um 10:30. pada hari Minggu kita ada ibadah seperti biasa jam 10:30. Also lad deine Freunde ein. Undanglah teman kalian. Du bist eingeladen, jeder, der hier sitzt. Kalian diundang, setiap orang yang duduk di sini, Und wir machen das gemeinsam. dan kita akan melakukan itu bersama-sama. Und vorher, als ich im Lobpreis gesessen bin, Dan ketika aku duduk dan present worship,
wollte ich auch noch eine Sache sagen und teilen, Aku juga ingin membagikan beberapa hal weil wir sprechen ja jede Woche hier über das Wort Gottes. karena setiap minggu kita di sini membicarakan tentang firman Tuhan. Und ich hoffe und ich bete dafür, dass jeder von uns, dass wir Nachfolger Christi werden. Dan aku berdoa agar setiap dari kita bisa menjadi pengikut Yesus. Das bedeutet aber auch manchmal, dass es Fragen gibt, über die wir sprechen oder über die wir diskutieren wollen. Dan itu berarti terkadang akan ada pertanyaan akan apa yang kita telah bicarakan, telah kita diskusikan. Und ich weiß, es ist am Sonntag nicht immer einfach, dass du einfach hier zu mir kommen kannst und mich fragen kannst. Dan aku mengerti kalau setiap minggu itu tidak mudah untuk datang ke aku dan bertanya pada aku. Manchmal werde ich vielleicht auch die Antworten nicht haben. Terkadang juga aku tidak punya jawabannya. Aber ich möchte es euch allen auch nochmal anbieten. Tapi aku juga ingin meminta atau menawarkan kepada kalian, Wenn wir reden wollen, melde dich bei mir. Lass uns auf einen Kaffee trinken gehen oder einen Tee, wie auch immer du willst. kalau kalian ingin bertanya, mau ngobrol dengan saya, kalau kita bisa bertemu, minum teh, minum kopi. Ich möchte gerne mit jedem von euch reden und einfach, dass wir unsere Gedanken austauschen. Aku ingin mengenal setiap dari kalian dan bertukar pikiran juga. Und nur weil es der Titel Pastor ist, ist es nicht etwas, was weit weg ist. Dan hanya karena titelnya pastor bukan berarti itu sesuatu yang jauh. Sondern ich glaube, meine Aufgabe ist es einfach wirklich da zu sein für jeden von euch. Tapi aku percaya bahwa tugasku adalah untuk ada di sana untuk setiap dari kalian. Und das möchte ich auch sein. Dan itu juga yang ingin aku ciptakan. Also hab keine Angst, auf mich zuzukommen, Jadi janganlah takut untuk datang kepadaku. dass wir einen Kaffee trinken oder einen Tee Mungkin kita bisa minum kopi atau teh bersama, oder einen Milkshake oder whatever. atau milkshake atau apapun. Aber ich verstehe natürlich auch, dass wir nicht alle das immer schaffen. Tapi aku juga mengerti bahwa kita tidak bisa melakukan itu. Deswegen möchte ich ganz kurz bitten, alle Zellgruppenleiter, kommt mal nach vorne zu mir. Oleh karena itu aku ingin meminta pemimpin komsel Schnell. untuk datang ke depan. Jetzt. Yes, perfect. Kamera. Okay, sorry. Das sind auch eure Pastoren. Ini juga adalah pastor kalian. Das sind auch Leute, mit denen ihr sprechen könnt. Ini adalah orang-orang di mana kalian bisa berbicara kepada mereka. Wenn du noch keine Zellgruppe hast, du siehst die Gesichter jetzt hier. Kalau kalian belum tergabung dalam komsel, kalian bisa lihat wajah mereka satu persatu. Du kannst nicht nur auf die Ascher zugehen. Kalian tidak hanya bisa datang ke Asher Team, Sondern auch direkt zu diesen Menschen. tapi juga langsung ke orang-orang ini. Wir haben ganz unterschiedliche Personen. Kita ada banyak orang di sini. Wir haben Leute, die kommen aus einer Ausbildung, die haben eine Ausbildung gemacht und arbeiten hier. Ada orang yang Ausbildung dan Hebt mal die bekerja di Hände, sini. wer von euch Ausbildung gemacht hat und hier arbeitet. Yes. Wir haben Studenten hier, Kita ada juga student di sini die Pastoren sind. Wo sind die Studenten? yang pastor. Ja, könnt ihr euch mal einmelden? Wir haben Leute hier, die arbeiten in Deutschland. Ada juga orang yang bekerja di Jerman. Yes, die hier sind. Wir haben Ehepaare mit Kindern, Ehepaare ohne Kinder. Juga ada pasangan suami istri yang sudah punya anak, belum punya anak. Wir haben Indonesier und Deutsche. Ada orang Indonesia, ada orang Jerman. Hey, du brauchst keine Angst haben, Kalian tidak perlu takut, keine Sorge. tidak perlu khawatir. Du gehörst hierher, Kalian berada di sini genauso wie jeder von ihnen hierher gehört. seperti layaknya mereka juga. Und nicht, weil wir das gemacht haben, Dan bukan hanya karena kita yang menciptakan itu, sondern weil Jesus gesagt hat, du gehörst hierher. karena Tuhan Yesus yang bilang sendiri kalau kalian ini berada di sini. Und wir werden noch weitere Leute finden, die in deine Lebenssituation, in deinen Lebensabschnitt passen, die Zellgruppenleiter werden. Dan kita akan terus mencari orang-orang yang situasi kehidupannya juga mirip dengan kalian. Damit wir gemeinsam wachsen können, Agar kita bisa bersama-sama bertumbuh, Nachfolger Christi werden können, bisa menjadi pengikut Yesus. über unseren Glauben sprechen können. Berbicara tentang iman kita Gerne mit mir, dengan aku jederzeit. setiap saat. Gerne aber auch mit all den Pastoren hier Tapi vorne. juga setiap dari pastor di sini. Also, no fear, kommt und wir schaffen es. Zeiten finden wir, Montag bis Sonntag, 24 Stunden. 24 jam kalian bisa tanya
Nicht jeder, aber irgendwie schaffen wir das verteilt. Bukan setiap dari mereka, tapi kita yakin kita akan bisa bagi waktunya. Danke an die Zellgruppenleiter. Terima kasih pemimpin Komsel. Dankeschön. Hey, das war mir irgendwie wichtig heute Morgen. Itu penting untuk disampaikan. Weil, ja, heute Morgen möchte ich eigentlich eigentlich einfach nur die gute Nachricht mit euch teilen. Karena aku ingin membagikan berita baik. Wir werden gemeinsam lesen aus Lukas 7. Kita akan baca bersama-sama dari Lukas 7. Seid ihr ready für das Wort Gottes? Apakah kalian siap untuk firman Tuhan? Frag mal deinen Nachbarn rechts und links, bist du ready für das Tanya Wort Gottes? tetangga kalian kanan dan kiri, apakah kalian siap? Frag ihn, wo ist deine Bibel? Ask him, where's your Bible? Okay. Wir lesen gemeinsam Kita baca bersama-sama von Vers 36 bis 50. dari ayat 36 sampai 50. Ich bitte, dari ayat 36. Ich bitte Jenny einfach das zu lesen, weil nachher werde ich auf Deutsch bestimmt nochmal auf einen oder anderen Vers zurückkommen. Lukas 7 ayat 36, seorang Farisi mengundang Yesus untuk datang makan di rumahnya. Yesus datang ke rumah orang Farisi itu lalu duduk makan. Di kota itu ada seorang perempuan yang terkenal sebagai seorang berdosa. Ketika perempuan itu mendengar bahwa Yesus sedang makan di rumah orang Farisi itu, datanglah ia membawa sebuah buli-buli pualam berisi minyak wangi. Sambil menangis, ia pergi berdiri di belakang Yesus dekat kakinya, lalu membasahi kakinya itu dengan air matanya dan menyekanya dengan rambutnya. Kemudian ia mencium kakinya dan meminyakinya dengan minyak wangi itu. Ketika orang Farisi yang mengundang Yesus melihat hal itu, ia berkata dalam hatinya, "Jika ia ini nabi, tentu dia tahu siapakah dan orang apakah perempuan yang menjamahnya ini. Tentu ia tahu bahwa perempuan itu adalah seorang berdosa." Lalu Yesus berkata kepadanya, "Simon, ada yang hendak kukatakan kepadamu." Saud Simon, "Katakanlah, Guru." Ada dua orang yang berhutang kepada seorang pelepas uang. Yang seorang berhutang 500 dinar, yang lain 50. Karena mereka tidak sanggup membayar, maka ia menghapuskan hutang kedua orang itu. "Siapakah di antara mereka yang akan terlebih mengasihi dia?" Jawab Simon, "Aku kira dia yang paling banyak dihapuskan hutangnya." Kata Yesus kepadanya, "Betul pendapatmu itu." Dan sambil berpaling kepada perempuan itu, ia berkata kepada Simon, "Kau lihat perempuan ini? Aku masuk ke rumahmu, namun engkau tidak memberikan aku air untuk membasuh kakiku. Tapi dia membasahi kakiku dengan air mata dan menyekanya dengan rambutnya. Engkau tidak mencium aku, tapi sejak aku masuk, ia tiada henti-hentinya mencium kakiku. Engkau tidak meminyaki kepalaku dengan minyak, tapi dia meminyaki kakiku dengan minyak wangi. Sebab itu aku berkata kepadamu, dosanya yang banyak itu telah diampuni, sebab ia telah banyak berbuat kasih. Tapi orang yang sedikit diampuni, sedikit juga ia berbuat kasih." Lalu ia berkata kepada perempuan itu, "Dosamu telah diampuni." Dan mereka yang duduk makan bersama dia berpikir dalam hati mereka, "Siapakah ia ini sehingga ia dapat mengampuni dosa?" Tapi Yesus berkata kepada perempuan itu, "Imanmu telah menyelamatkan engkau, pergilah dengan selamat." Amen. Thank you, Jesus. Lass uns kurz beten. Mari kita berdoa. Herr Jesus, Tuhan Yesus, Vater im Himmel, Bapa di surga, Heiliger Geist, Roh Kudus, wir danken dir für dieses wunderbare Wort heute Morgen. kami mengucap syukur untuk firman-Mu yang luar biasa pada pagi hari ini. Dein Wort lebt und spricht zu uns heute noch. Firman-Mu hidup dan masih berbicara kepada kami hingga hari ini. Und ich bitte dich, Heiliger Geist, Dan aku berdoa kepadamu, Roh Kudus, leite uns hier vorne, pimpinlah kami di sini depan deinen Worten gerecht zu werden, untuk bisa membagikan firman-Mu, dass wir nicht rechts und links abschweifen von dem, was du sagen möchtest. kita tidak menyamping ke kanan atau kiri dari apa yang Engkau ingin sampaikan, Sondern dass dein Wort hier in die Gemeinde kommt, Herr. agar kiranya firman-Mu lah yang tersampai di jemaat ini. Und Heiliger Geist, öffne unsere Ohren, Dan Roh Kudus, bukalah telinga kami, unsere Augen und unsere Herzen, mata kami dan hati kami um dieses Wort zu empfangen, untuk menerima firman ini, dass es etwas verändert in unserem Leben agar itu bisa mengubah sesuatu di hidup kami. und daraus etwas Wunderbares entsteht, Herr. Dan oleh karena itu sesuatu yang luar biasa bisa tumbuh. Im Namen von Jesus Christus Dalam nama Yesus Kristus, danken wir dir für die Zeit terima kasih untuk waktu. und legen sie in deine Hände.
Dan kami mau serahkan di tangan-Mu, Dein Wille geschehe. agar kiranya kehendak-Mu lah yang terjadi. Amen. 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 Ey, was für eine Geschichte. Cerita yang luar biasa. Ein Pharisäer, Jesus und eine Frau. Orang Farisi, Tuhan Yesus, dan seorang perempuan. Einige Bibelübersetzungen sagen, die Frau kommt aus dem Red Light District. Ada beberapa terjemahan dari Alkitab yang berkata bahwa perempuan itu adalah pelacur. Und Jesus erzählt eine wunderbare Geschichte. Dan dari sini terciptakan satu kisah yang luar biasa. Jemand hat 50 Dinari Schulden, jemand hat 500 Dinari Schulden. Tuhan Yesus menceritakan sesuatu yang luar biasa. Ada seorang yang punya hutang 50 dinar dan 500 dinar. Die Schuld wird ihnen erlassen. Dan hutangnya itu dihapuskan. Und diese Person, und dann fragt er, wer wird dankbarer sein? Dan orang-orang ini tentunya merasa berterima kasih. Und es ist klar, ich glaube, jeder von euch würde genau die gleiche Antwort geben, oder? Dan itu jelas sekali, aku yakin setiap dari kalian akan memberikan jawaban yang sama. 500 Denari waren fast 2 ganze Jahresgehälter damals. 500 dinar pada masanya adalah gaji 2 tahun. Ich weiß nicht, was dein Jahresgehalt ist heute, Aku tidak tahu berapa gaji per tahunnya sekarang, aber stell dir das mal vor. tapi kalian bisa bayangkan. Ich weiß nicht, was so das Durchschnittsjahresgehalt in Deutschland ist, 40, 50.000, 60.000, keine Ahnung. Mungkin gaji di Jerman 40, 50, 60 ribu per tahun. Machen wir es einfach 50.000, dann sind 2 davon 100.000. Dan kita katakan saja 50 ribu euro per tahun, dan itu adalah 100 ribu euro. Stell dir vor, du hast 100.000 Euro Schulden. Bayangkan kalian punya utang 100 ribu euro. Und dann sagt jemand, ist okay. Kemudian orang yang kalian hutang itu berkata, nggak apa-apa, No worries, brother. gak usah khawatir. Ist dir erlassen. Aku akan hapuskan hutangmu. Dann würdest du sagen, Kemudian kamu akan berkata, vielen Dank. terima kasih. Was kann ich für dich tun? Apakah yang bisa aku lakukan untuk kamu? Oder? Benar atau tidak? Das wäre das. Itu yang akan terjadi. Aber es ist eine interessante Dynamik hier in dieser Situation. Tapi di situasi ini ada dinamika yang menarik. Als ich darüber nachgedacht habe, Ketika aku berpikir tentang itu, das sind 3 Personen, das heißt, das ist eine Gemeinschaft irgendwie. ada 3 orang dan itu seperti satu kebersamaan, satu grup. Wir sind heutzutage, wir leben auch in einer Gemeinschaft. Kita di sini juga hidup dalam satu kebersamaan. Ja. Und jeden Tag kann es genauso passieren, dass 3 Personen oder 4 Personen sich treffen und über irgendwas sprechen, diskutieren. Dan bisa saja 3 atau 4 orang yang berkumpul dan berdiskusi tentang sesuatu. So. Und jetzt ist die Entscheidung bei uns, Dan sekarang keputusannya wie wir in so einer Diskussion manchmal reagieren. bagaimana kita bisa bereaksi di satu diskusi ini. Wir können einer dieser 3 Personen sein in so Kita einer bisa Diskussion. menjadi salah satu dari 3 orang ini. Die Frau, die Sünde hatte, Seorang perempuan yang berdosa, die kam und hat die ganze Situation irgendwie awkward gemacht. dia datang dan kemudian dia menciptakan situasi yang awkward, yang aneh. In einem Gespräch heutzutage kann es oft passieren, dass wir, auf Deutsch sagt man, mal ins Fettnäpfchen tritt. Was heißt das auf Indonesisch? Gute Frage. Wir sind die irgendwas sagen, was irgendwie anstößt bei jemand anderem. Kita berkata sesuatu yang bikin situasinya jadi aneh, yang mungkin menyinggung seseorang atau menjadi batu sandungan dari seseorang. Und das passiert jeden Tag. Dan itu terjadi setiap hari. Sei es in der Arbeit, sei es in unserem privaten Leben. Mungkin itu di pekerjaan atau di kehidupan pribadi. Es kann aber auch sein, dass du nicht die Person bist, die diese Situation awkward macht, Atau mungkin kamu jadi orang yang tidak menciptakan situasi yang aneh. sondern einfach jemand wie der Pharisäer oder Jesus, die zufällig da waren. Atau menjadi orang Farisi atau Yesus yang ada di sana, kebetulan. Und ich fand es interessant, dass diese beiden Leute 2 verschiedene Herangehensweisen auf so eine komische, awkward Situation hatten. Dan aku merasa aneh sekali kalau 2 orang ini berada di situasi seperti ini yang aneh. Oder auf so eine Situation, die vielleicht etwas heikler ist, etwas heißer, etwas. Atau mungkin situasi yang lagi panas. Weil der Pharisäer, der Simon heißt, zufällig,
Karena orang Farisi yang bernama Simon ini Es ist interessant zu sehen. menarik untuk dilihat, Der sah diese Frau, dia melihat perempuan ini, was sie tat, apa yang dia lakukan, und dann sah er Jesus. kemudian Simon melihat Yesus, Und er war offended von beiden. dan dia tersinggung dari kedua orang ini. Er war so, Brother, Nur die Jungen lachen. Brother, You know what I mean? Der war so, was soll das? Dia bingung, ini harus gimana? Erstmal Jesus, Pertama Yesus, was ist falsch mit dir? apa yang salah dengan kamu? Du siehst doch ganz klar, dass die Fehler gemacht hat. Kamu melihat dengan jelas kalau perempuan ini berdosa. Und du sagst, du bist ein Lehrer. Dan kamu bilang kamu adalah seorang guru. Ein Lehrer sollte doch Fehler zurechtweisen. Der sollte die mit einem roten Stift anmarkieren und sagen, falsch. Seorang guru tentunya harus membenarkan satu kesalahan ini. Aber was machst du? Tapi apa yang kamu lakukan? Warum lässt du das einfach sein? Kenapa kamu membiarkan itu saja? Und dann die Frau, Kemudian perempuan ini, da war er noch mehr. Diese Frau ist absolut schuldig. Die ist absolut dreckig, schmutzig, mit der will ich nichts zu tun haben. perempuan ini benar-benar berdosa, benar-benar kotor, dan aku tidak ingin punya hubungan dengan perempuan ini. Oder anders gesagt, Atau lainnya, heutzutage, seperti hari-hari ini, deine Meinung pendapat kamu, vertrete ich nicht. aku tidak ingin mengerti, aku tidak ingin mengiyakan. Du wirst von mir absolut ab jetzt gecancelt. Das war's vorbei. Wir haben nichts miteinander zu tun. Never ever again. Aku nggak ingin punya apa-apa lagi dengan kamu. Happens, right? Itu terjadi. Man könnte diese Person sein. Kita bisa jadi orang seperti ini. Manchmal erwische ich mich selber in so einer Situation, genau so eine Person zu sein. Terkadang aku juga berada dalam situasi dan aku menjadi orang seperti itu. Aber dann gibt es Jesus. Tapi kemudian ada Yesus, Und Jesus sagt, dan Yesus berkata, oder Jesus sieht, atau Yesus melihat, er sieht eine Chance, dia melihat satu kesempatan dass diese Frau, bahwa perempuan ini ihr Leben hidupnya verändert werden kann. hidupnya bisa diubahkan, Dass eine Situation, die Ansicht von anderen Menschen verändert werden kann. dia melihat satu situasi di mana dia bisa mengubah hidup seorang Indem er ihr einfach vergibt. dengan cara dia memaafkan, Indem er einfach sagt, dengan cara dia hanya berkata, das war dein Leben. itu adalah hidupmu sebelumnya, Ich verurteile dich dafür nicht. aku tidak ingin menjudge kamu, menghakimi kamu, Ich verurteile dein momentanes Sein auch nicht. juga kamu yang sekarang aku tidak ingin menghakiminya, Wer du gerade bist und was du gerade sagst. siapakah kamu, apa yang kamu katakan, Sondern ich vergebe dir einfach. Ich nehme keinen Anstoß daran. tapi aku hanya memaafkan kamu, aku tidak ingin menagih-nagih sesuatu dari kamu, Und wir sind jetzt einfach hier in der Situation zu dritt. dan kita ada di situasi ini bertiga, Und ich nehme dich an und ich liebe dich. dan aku menerima kamu dan aku mengasihi kamu. Jesus sagt nicht, dass all das, was sie in der Vergangenheit getan hat, dass das gut ist. Yesus tidak mengatakan bahwa apa yang sebelumnya dia lakukan itu baik. Er sagt nicht, dass er allem zustimmt, was diese Frau jemals getan hat. Er stimmt nicht allem zu, was diese Frau jemals getan hat. Dia menyetujui atau mengiyakan apa yang sebelumnya perempuan ini lakukan, Aber er lässt es nicht sich selbst in diesem Moment direkt beeinflussen, sondern er sagt, hey, ich vergebe dir und ich liebe dich. tapi dia tidak membiarkan dosa perempuan ini mempengaruhi judgement dia sekarang, Und er zeigt ihr Gnade. dan dia terus memberikan kasih. Er zeigt der Frau Liebe. Dia menunjukkan kasih karunia, Und dadurch, dass er dieser Frau Liebe zeigt, dan dari kasihnya ke perempuan ini, empfängt Jesus auch Liebe von der Frau. Tuhan Yesus juga menerima kasih dari perempuan ini. Weil diese Frau gibt ihm in diesem Moment ja alles. Karena perempuan ini pada saat itu dia memberikan Tuhan Yesus segalanya yang dia miliki. Eine andere Art und Weise, wenn wir das in den Kontext der heutigen Zeit nehmen, Kalau kita bisa katakan dalam konteks hari ini, wenn wir über Diskussionen sprechen, dann ist vielleicht die Liebe, die die Frau Jesus zeigt, kasih yang
Tuhan Yesus tunjukkan und die Frau zu Jesus zeigt, dan yang perempuan ini tunjukkan ke Tuhan Yesus ist einfach, dass die Frau vielleicht offen ist, auch wenn Jesus in Zukunft zu ihr spricht. Dass die Frau in Zukunft offen ist, wenn Jesus zu ihr spricht. dan bahwa perempuan ini terbuka ketika di masa depan Tuhan Yesus berbicara kepada dia. You get what I mean? Nochmal. Sekali lagi. Heute, wenn irgendjemand zu dir spricht, ohne dass er dir zuerst entgegenkommt, zuerst Liebe zeigt, dann ist es doch schwierig zu sagen, ich höre dir zu. Kalau sekarang kamu berada dalam situasi di mana seorang datang kepada kamu dan dia berbicara kepada kamu tapi dia tidak menunjukkan kasihnya, mungkin itu sulit untuk kamu terima. Wenn ich heute so einem Pharisäer begegnen würde bei einem Gespräch, der sagt einfach nur, Brother, mit dir will ich nichts zu tun haben, dann will ich auch nichts mit dir zu tun haben. Kalau sekarang kamu bertemu dengan seperti orang Farisi ini yang dan dia mengatakan kepada kamu, aku tidak ingin punya hubungan dengan kamu, mungkin kamu juga akan susah menerima. Nichts von diesem Pharisäer oder von dieser Person werde ich jemals annehmen wollen. Apa yang orang Farisi ini katakan tidak akan aku terima. Aus Prinzip. Dari prinsip, dari dasar. Aber Tetapi ich glaube, aku percaya dieser Pharisäer hatte bestimmt auch ein paar gute Sachen, die er hätte teilen können mit dieser Frau. orang Farisi ini tentunya punya hal-hal yang positif yang bisa dia bagikan ke perempuan ini. Aber dadurch, dass er so reagiert hat, hat er direkt den Weg zugemacht. Tapi karena dia bereaksi seperti demikian, dia langsung menutup jalannya. Jesus sah hier eine Chance, Tuhan Yesus lihat di sini ada satu kesempatan zu jemandem zu sprechen, untuk berbicara kepada seorang indem er ihr erstmal Liebe gezeigt hat. dengan cara pertama-tama dia tunjukkan kasih. Wir als Christen, wir sollten Leuten persönlich erstmal Liebe zeigen. Kita sebagai umat Kristen, kita terutama pertama-tama kita harus menunjukkan kasih Bevor wir sagen, Brother, sebelum kita meng-cancel orang. weil was daraus kommt, ist genau das, was diese Frau sagt, was diese Frau tut. Sie zeigt ihm seine Liebe zurück. Karena apa yang hasilnya dari ini adalah perempuan ini menunjukkan kasih ke Tuhan Yesus. Diese Frau ist berührt von Dankbarkeit. Perempuan ini tersentuh oleh rasa bersyukur, rasa terima kasih. Diese Frau ist berührt von der Liebe, die Jesus ihr zeigt. Dia tersentuh oleh kasih yang Tuhan Yesus tunjukkan. Diese Frau ist berührt von dem, was er ihr vergeben hat. Perempuan ini tersentuh oleh pengampunan yang dia terima. Und das führte dazu, dass dieser Frau nichts zu teuer war. Dan ini berakibat bahwa perempuan ini tidak jadi pelit. Sie war so wie diese Person am Anfang, die 100.000 Euro vergeben wurde. Dia seperti orang yang Tuhan Yesus ceritakan yang dihapuskan hutangnya 100.000 euro. Sie hat sich gefragt, was kann ich für dich tun? Dia bertanya, apa yang bisa aku lakukan untuk kamu? Und sie hat Öl genommen, was teuer war. Dia mengambil minyak yang mahal. Auf Deutsch heißt es, dieses Öl war in einem Alabastergefäß. Kalau tadi terjemahannya dia ada di buli-buli di satu Ein besonderes. satu cawan yang mahal. Dieses Gefäß alleine hat 300 Denare gekostet, ein Jahreslohn. Dan cawan ini sendiri nilainya 300 dinar, gaji 1 tahun. Die hat einfach mal 50.000 Euro hingeblättert. Dia memberikan 50.000 euro ini. Und dann hat sie noch gesagt, Kemudian juga dia berkata, meine Haare nehme ich auch noch und wasche damit die Füße. rambutku aku ambil dan aku menyeka kakimu dengan rambutku. Nichts war ihr zu teuer. Bukan karena aku terlalu pelit, tidak akan ada sesuatu yang terlalu mahal untuk kamu. Für den, der ihr Liebe gezeigt hat. Untuk mereka yang menunjukkan kasihnya kepadaku. Und dann sagt Jesus zum Pharisäer, Kemudian Tuhan Yesus berkata ke orang Farisi, denen viel vergeben wird, siapa yang banyak diampuni, die werden viel lieben. juga akan banyak mengasihi. Denen, die wenig vergeben wird, Mereka yang sedikit diampuni, die werden wenig lieben. akan juga sedikit menunjukkan kasihnya. Okay, das war nur das Intro. Itu permulaan. Weil an diesem Satz habe ich mich aufgehangen. Karena di ayat ini juga aku berpikir, Jesus, was meinst du? Tuhan Yesus, apa yang kamu maksud? Denen viel vergeben wird, die lieben viel, die wenig vergeben wird, lieben wenig.
Mereka yang sedikit diampuni akan sedikit mengasihi, mereka yang banyak mengampuni akan banyak Man mengasihi. kann sich die Frage stellen, Apakah kemudian ada satu pertanyaan yang datang? Jesus, vergibst du Bang Ronny mehr, als dass du mir vergibst? Tuhan Yesus mengampuni Bang Roni lebih banyak daripada mengampuni aku. Ist es so, Jesus? Apakah itu benar Tuhan Yesus? Ich glaube nicht. Aku percaya tidak. Ich glaube, Jesus' Vergebung ist vollkommen. Aku percaya bahwa pengampunan Tuhan Yesus adalah utuh, sempurna. Also frage ich mich, Jesus, was meinst du dann viel und wenig? Dan oleh karena itu aku bertanya, Tuhan Yesus, apa yang kamu maksud dari banyak dan sedikit ini? Und dann habe ich mich gefragt, wer bestimmt, wie viel einem vergeben wird? Dan kemudian aku bertanya, siapa yang menentukan seberapa banyak pengampunan ini? Das war meine erste Frage. Itu adalah pertanyaan pertama dariku. Und ich glaube, Dan aku percaya, du und ich bestimmen, wie viel uns vergeben wird. engkau dan aku, kita yang menentukan seberapa banyak yang pengampunan yang kita dapatkan. Weil Karena wir sehen hier, Jesus spricht ja in einem Moment zu einem Pharisäer und einer Frau. kita lihat di sini Tuhan Yesus berbicara ke orang Farisi dan ke perempuan. Und Pharisäer, Dan orang Farisi, die waren bekannt dafür. dia terkenal untuk, Die waren bekannt dafür, die haben gesagt, I am perfect in the law of God. dan orang Farisi ini terkenal kalau dia itu sempurna di depan hukum Tuhan. Hey, ich halte mich an jedes kleinste Gebot. Aku mengikuti setiap peraturan yang terkecil pun. Die waren sich sicher, sie waren besser als andere. Dia benar-benar yakin kalau dia lebih baik daripada setiap orang. Weil sie das Gesetz kennen und befolgen. Karena hukum-hukum Taurat ini dia kenal dan dia ikuti. Und dadurch war Jesus für sie überflüssig. Dan oleh karena itu Tuhan Yesus itu tidak penting untuk dia. Dem wenig vergibt, Siapa yang sedikit mengampuni der wird auch wenig Liebe zeigen. juga akan sedikit menunjukkan kasihnya. Jesus war für die Pharisäer sogar manchmal anstoßend, weil er hat den Pharisäern gesagt, nein, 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 du bist eigentlich falsch. Dan Tuhan Yesus juga untuk orang Farisi ini sering berkontradiksi karena Tuhan Yesus sering berkata, kamu salah apa yang kamu lakukan. Diese Pharisäer, die konnten ihm keine Appreciation zeigen. They didn't appreciate him. Orang Farisi ini tidak bisa mengapresiasi Yesus. Warum auch? Kenapa? Weil sie haben doch alles im Griff, ihr Leben ist doch perfekt. Karena mereka hidup dengan sempurna. Und dieser Jesus spricht immer nur dafür von Sünden vergeben. Dan Tuhan Yesus selalu berkata tentang pengampunan dosa. Aber die Frau, Tapi perempuan ini, sie wusste, dia mengetahui, wenn ich mich an das Gesetz, also an diesen Standard halt orientiere, kalau dia mengorientasikan dirinya ke standar ini, dann bin ich weit darunter. ke standar hukum Allah ini, dia jauh lebih di bawah dari itu. Und dann kommt jemand Kemudian datang seorang yang lain und sagt, hey, weil du an mich glaubst, dan dia berkata, kalau kamu percaya kepadaku, dann bist du nicht mehr hier, sondern du erfüllst den Standard. kamu tidak akan di bawah standar ini, tapi kamu akan memenuhi standar ini. Einfach so. Sesimpel itu. Einfach so. Sesimpel itu. Vergleich das immer mit den 100.000 Euro, okay? Kalian bisa terus berpikir dengan 100.000 euro ini. Einfach so. Sesimpel semudah itu. Stell dir mal vor, was für eine Erleichterung das ist. Kalian bisa bayangkan seberapa leganya. Wie erleichtert wärst du, wenn du 100.000 Euro einfach nicht mehr zahlen müsstest? Seberapa leganya kalian jika kalian tidak harus membayar 100.000 euro ini. Wie erleichtert bist du, wenn du sagen kannst, hey, ich kann zum Vater kommen, ohne dass ich etwas dafür tun muss, außer zu glauben? Seberapa leganya diri kalian jika kalian bisa berkata, kalian bisa datang ke Allah Bapa tanpa harus melakukan sesuatu yang luar biasa. Oder? Wie überwältigt ist man? Seberapa Overwhelmed. terasa berlebih. Wie überwältigt? How overwhelmed are you? Ich glaube, vielleicht musste sich die Frau erstmal, wenn die 100.000 Euro vergeben werden, dann musst du dich erstmal setzen. Aku percaya bahwa ketika perempuan ini harus membayar 100.000 euro, mungkin dia harus duduk dulu. Weil du fragst, wow, wie kann das sein? Kemudian kamu bertanya, bagaimana aku bisa membayar itu? Und sie konnte nicht anders, Dan dia tidak bisa melakukan hal yang lain als im Übermaß mit Liebe zu antworten. daripada menjawab itu dengan kasih yang berlebih. Und vielleicht war es für sie sogar noch nicht genug, das, was sie eigentlich schon getan hat. Dan mungkin untuk dia itu belum cukup apa yang telah dia lakukan. Und dann hat sich eine zweite Frage in mir gestellt.
Kemudian ada pertanyaan kedua yang aku punya. Die Liebe, die ich heute Gott zeige, Kasih yang hari ini aku tunjukkan ke Tuhan, die Zeit, die ich ihm gebe, waktu yang aku berikan untuk dia, die Kraft, die ich ihm schenke für das Bauen seines Königreichs. kekuatan yang aku berikan, tenaga yang aku berikan untuk membangun kerajaan Allah. Entspricht das dem, Apakah itu sama was mir vergeben wurde? apa yang aku dapatkan, seberapa besar pengampunan yang aku dapatkan? Diese Frage möchte ich mit uns allen teilen heute. Dan pertanyaan ini ingin aku bagikan hari ini. Wie viel glaubst du, denkst du, hat dir Jesus vergeben? Seberapa banyak yang kalian pikirkan Tuhan Yesus telah ampuni dari kalian? Und dann habe ich mich gefragt, Jesus, zeige ich dir meine Liebe genug? Kemudian aku juga bertanya-tanya kepada diriku, apakah aku menunjukkan cukup banyak kasih untuk engkau? Also ich persönlich kann sagen, nein, Aku secara pribadi bisa katakan tidak, wahrscheinlich noch nicht. mungkin belum, Zumindest nicht jeden Tag. atau setidaknya tidak setiap hari. Und es wäre ja auch nicht schlimm, Dan itu tidak terlalu buruk wenn du sagst, okay, ich gebe Gott genauso viel Zeit, wie ich es jetzt tue. kalau kamu katakan, Tuhan aku berikan waktuku seperti sekarang, Und ich glaube auch, dass das äquivalent ist zu meiner Schuld quasi. dan aku percaya bahwa itu sama banyaknya dengan hutangku. Wir müssen das Prinzip von Sünde erstmal verstehen, das Prinzip von Schuld, okay? Kita harus mengerti bahwa prinsip dari dosa ini sama seperti prinsip dari perhutangan. Du kannst Sünde oder Schuld nur daran berechnen, wenn es einen Standard gibt. Kamu hanya bisa menghitung hutang dan dosa kalau kamu punya satu standar. In der Bibel ist der Standard Gottes Gesetz. Kalau di Alkitab itu adalah hukum Allah. Und jetzt ist die Frage, Kemudian pertanyaannya, wie weit stehst du darunter oder wie nah bist du dem Standard? seberapa jauh atau seberapa dekat kamu dari standar itu? Ich kann dir eine Person nennen, die gleich dem Standard ist. Aku bisa sebutkan satu orang yang memenuhi standar itu. Weil es ist immer schwierig zu sagen, okay, Standard ist ja ein Gesetz. Wie soll ich mich als Mensch mit einem Gesetz vergleichen? Dan karena sulit untuk mengatakan bahwa standar ini adalah hukum dan kita sebagai orang harus memenuhi hukum-hukum itu. Das ist so wie zum Beispiel, wenn du sagst, ja, okay, im Sport, im Schwimmen zum Beispiel. Misalnya dalam sport di berenang, Es gibt einen Standard von Perfektion im Schwimmen. ada standar dari kesempurnaan di berenang. Und wahrscheinlich in der Vergangenheit war der Einzige, der wirklich nah da an dem Standard war oder wo du sagen kannst, der war am Standard, war Michael Phelps. Mungkin dulu aku bisa bilang kalau seorang yang sangat dekat di standar itu adalah Michael Phelps. Michael Phelps. Kennst du Michael Phelps nicht? Okay, Michael Phelps. Guter Mann. Und dann vergleicht sich natürlich jeder Schwimmer mit Michael Phelps. Kemudian setiap perenang ini membandingkan dirinya dengan Michael Phelps. Und dann wirst du merken, wow, ich bin noch weit weg von Michael Phelps. Kemudian kamu akan sadar aku masih jauh sekali dari Michael Phelps. Im Leben eines Christen Dalam hidup umat Kristiani, ist der Standard, standarnya wenn du eine Person haben willst, Jesus. kalau kamu ingin bandingkan dengan satu orang adalah Tuhan Yesus. Jetzt ist die Frage, Sekarang pertanyaannya adalah diese Schuld, die du hast, hutang yang kamu miliki. wie weit bist du von Jesus entfernt? Seberapa jauh kamu berada dari Tuhan Yesus? Da merke ich jeden Tag, Dan aku sadar itu setiap hari, oh my God, sehr weit. sangat jauh. Wenn ich nur an das Gesetz gehen würde, ach ja, das passt und das passt, das geht schon, ja, ich bin nicht so weit weg. Mungkin kalau aku melihat satu hukum ini itu ya ini aku udah penuhi, tidak terlalu jauh. Aber wenn ich ehrlich bin und sage, hey, Jesus ist mein Standard, Tapi kalau aku harus jujur dan aku katakan Tuhan Yesus adalah standarku, vielleicht ist es doch noch nicht so ganz, wie ich es mir vorgestellt habe. mungkin itu tidak seperti yang aku bayangkan. So, und das ist jetzt dieses viel vergeben, wenig vergeben, okay? Dan ini adalah hal tentang sedikit pengampunan dan banyak diampuni. Und ich sagte, ja, okay, wenn Jesus 0 ist und du bist bei -2, Dan kemudian kamu katakan kalau Tuhan Yesus itu 0, ada di 0 dan kamu ada di -2, dann zeigst du ihm halt so viel Liebe, dass Äquivalent gleich 2 ist, für alle, die Mathe rechnen.
Dan kemudian kamu tunjukkan kasih kamu kepada Tuhan Yesus sebesar 2. Das wäre das Prinzip, was Jesus sagt. Denen, denen viel vergeben wird, die zeigen so viel Liebe. Denen, denen wenig vergeben wird, die zeigen wenig Liebe. Dan itu adalah prinsip yang Tuhan Yesus bagikan. Siapa yang diampuni sedikit juga akan menunjukkan kasih sedikit. Siapa yang diampuni banyak akan menunjukkan banyak kasih. Das ist einfach die Frage, die ich dir heute stellen möchte. Dan itu adalah pertanyaan yang ingin aku bagikan. Die ich mir selbst gestellt habe. Yang aku sendiri juga pertanyakan. Wo sehe ich mich auf dieser Skala, Dari skala ini aku berada di mana? wenn ich mich vergleiche mit Jesus? Kalau aku bandingkan diriku dengan Tuhan Yesus, Vielleicht bin ich bei minus 100. mungkin aku ada di minus 100. Aber ich weiß, Jesus hat eigentlich diese 100 bereits bezahlt, dass ich bei 0 bin. Dan tapi aku tahu bahwa Tuhan Yesus telah membayar minus 100 ini dan aku sekarang ada berada di 0. Dann ist eigentlich das Mindeste, was ich Jesus geben sollte, 100. Dan oleh karena itu sedikit minimal yang harus aku berikan kepada Tuhan Yesus adalah 100. Richtig oder nicht? Benar atau tidak? Die Frage, die ich mir gestellt habe, zeige ich Jesus 100? Dan pertanyaan kepada diriku adalah apakah aku menunjukkan 100 ini? Seid ihr mit mir? Apakah kalian bersama denganku? Als ich gemerkt habe, nein, Ketika aku menyadari bahwa itu tidak terjadi, dann war ich Jesus nur umso dankbarer. dari itu aku merasa lebih berterima kasih lagi kepada Yesus. Weil seine Vergebung ändert sich nicht. Karena pengampunan dia tidak berubah. Sie ändert sich nicht daran, wie viel Liebe ich ihm zeige. Pengampunan dia tidak berubah dari seberapa besar kasih aku tunjukkan, Sie ändert sich nicht daran, wie viel Effort ich ihm zeige. seberapa effort atau energi yang aku berikan. Sie ändert sich nicht daran, ob ich heute besser bin oder morgen schlechter. Tidak berubah apakah besok aku tambah baik atau tambah buruk. Sie ist immer gleich. Selalu sama. Aber ich schäme mich, dass ich nicht jeden Tag auf die 100 komme. Tapi aku malu kalau setiap hari aku tidak bisa mencapai 100 itu. Aber ich bin dankbar, dass seine Gnade sogar die Scham zubedeckt. Tapi aku berterima kasih kalau bahkan kasih karunia-Nya itu bisa memenuhi rasa malu itu. Auch das sagt das Wort. Dan itulah firman Tuhan. Liebe deckt zu. Kasih itu di atas segalanya. Ich weiß nicht, wie tief wir gerade gehen und wie sehr das spricht, aber ich hoffe, dass der Heilige Geist spricht. Aku harap bahwa Roh Kudus juga berbicara. Und so möchte ich einfach nur mein Leben, hey, nur noch mehr in die Richtung geben zu Jesus. Dan karena itu hidupku ingin aku arahkan lebih lagi ke Tuhan Yesus. Aber egal wie viel du zeigst im Vergleich zu dem, was du vergeben wirst, das ist alles cool, ist alles gut. Tapi seberapa besar atau seberapa kecil kasih yang kamu tunjukkan jika dibandingkan dengan pengampunan yang kamu terima itu tidak apa-apa. Und ich glaube, für Jesus war das auch alright. Tapi aku juga percaya bahwa untuk Yesus itu juga nggak apa-apa. In Lukas 5, Vers 31 und 32, Lukas 5 ayat 31 sampai 32. da sagt Jesus, Dan di situ Tuhan Yesus berkata, nicht die Gesunden brauchen einen Arzt, sondern die Kranken. Er sagt, ich bin gekommen, um Gerechten zu sagen, dass sie ihre Einstellung ändern müssen, sondern Sünder. Nee, eine andere Übersetzung, ich glaube, die hier ist besser. Ich bin gekommen, um Sünder zur Umkehr zu Gott zu rufen und nicht die, die sich sowieso für gut genug halten. dan di situ dia tertulis, aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tapi orang berdosa supaya mereka bertobat. Jesus sagt, wenn du dich für gut genug hältst, ist alright. Dan Tuhan Yesus berkata kalau kamu benar, bagus. Aber wenn du denkst, du hast Sünde, dann bin ich für dich da. Tapi kalau kamu berpikir kamu penuh dengan dosa, Tuhan Yesus datang untuk kamu. Und ich schenke dir die Schuld. Dan aku akan lepaskan hutang kamu. Alle anderen, Dan yang lain-lainnya, die müssen da vor dem Gesetz stehen. itu harus diadili di depan hukum Taurat. Diesen Standard, das ist das, womit man sich dann misst. Standar ini yang dengan itu orang bandingkan. Man atau misst sich ukur. dann am Ende des Tages mit Jesus. Pada akhirnya kita mengukur standar ini dengan Yesus. Auch das ist okay. Dan itu juga baik-baik saja. Gott sagt, das ist deine Wahl. Tuhan katakan bahwa itu adalah pilihan kalian. Aber ich habe gemerkt, oh mein Gott, ich schaff's nicht. Tapi aku juga sadar kalau aku sendiri tidak bisa mencapai standar itu. Ich bin dankbar für Jesus. Aku bersyukur untuk Yesus. Ich nehme es an. Aku terima Und mein Leben ist nun deins. dan hidupku hanyalah milik Dia. Was kann ich tun? Apa yang bisa aku lakukan Heute, hari ini, morgen besok, und in alle Zeit, dan selama-lamanya bis ich wieder bei dir bin, Herr.
sampai aku bisa bersama dengan dirimu lagi. Und ich evaluiere meinen Tag. Dan Dan aku memikirkan hari-hariku. Habe ich heute genug getan? Apakah hari ini aku telah melakukan hal yang cukup? Habe ich mein Bestes gegeben? Apakah aku telah memberikan yang terbaik? Das kann nur jeder von uns für sich selbst beantworten. Itu hanya bisa dijawab dari setiap dari kita. Entweder sind wir der Pharisäer, der angewidert ist, oder wir sind die Frau, die um ihre Vergebung weiß. Antara kita jadi orang Farisi yang merasa dirinya yang terbaik, atau kita menjadi perempuan ini yang merasa dirinya penuh dengan dosa dan menerima pengampunan. Ja. Wie viel Uhr ist es? Weil nach diesem Standard können wir in einer christlichen Gemeinschaft leben. Karena sesuai dengan standar ini, kita bisa hidup menjadi orang Kristen. Ich kann mit euch über dieses Thema sprechen, nur weil ihr vielleicht versteht oder weil ihr denkt oder weil ihr glaubt, so wie ich, dass die Bibel der Standard ist. Aku bisa berbicara seperti ini karena kalian seperti aku adalah orang percaya dan bahwa Alkitab ini adalah standar dari hidup. Und meine Sünde oder meine Schuld sich halt an diesem Standard rechnet. Dan dosaku atau hutangku itu akan diukur sesuai dengan standar ini. So kann ich über Jesus zu euch erzählen und über seine Gnade. Dan dari situlah atau seperti itulah aku bisa berbicara kepada kalian tentang Tuhan Yesus dan kasih karunia-Nya Und sie mit euch teilen. dan bisa membagikan kepada kalian. Aber es kam dann noch eine Frage auf mich zu. Tapi setelah itu datanglah satu pertanyaan lagi kepadaku. Du siehst, wenn ich die Bibel lese, dann ist es so, dass mir immer wieder Fragen kommen. Dan kalian bisa lihat itu ketika aku baca Alkitab selalu datang pertanyaan. Und deswegen sagt Gott ja auch, meditiere über mein Wort. Dan oleh karena itu Tuhan Yesus juga katakan bahwa aku harus memeditasikan atau memikirkan, merefleksikan firman Tuhan. Wie spreche ich jetzt mit Leuten, die nicht den gleichen Standard haben wie ich? Bagaimana aku bisa berbicara kepada orang-orang yang tidak punya standar yang sama dengan diriku? Wie soll ich ihnen von Jesus erzählen, wenn wir nicht über Sünde reden können? Bagaimana kita bisa menceritakan kepada mereka tentang Tuhan Yesus kalau mereka sendiri tidak mengerti tentang dosanya? Weil ich verstehe das. Karena aku mengerti itu. Ich glaube, heutzutage kann jeder sagen, hey, der Standard für das, was gut ist in meinem Leben, bin ich selbst. Karena aku tahu bahwa banyak orang di dunia ini yang hari ini bisa katakan bahwa standar dari hidupku adalah diriku sendiri. Dann wird man niemals irgendwelche Schuldgefühle haben oder Sünde tragen. Dan dari situ tidak akan ada orang yang punya dosa. Und dann wird vielleicht auch ein Jesus überflüssig. Dan kemudian bagi mereka Tuhan Yesus adalah sesuatu yang berlebih. Und es ist noch nicht mal so, dass Jesus darüber beleidigt wäre. Dan dari situ bukan berarti bahwa Tuhan Yesus akan tersinggung. Es ist nicht. Bukan seperti itu. Und als ich dann darüber nachgedacht habe, okay, was kann ich tun, Herr? Dan ketika aku memikirkan tentang hal ini, apa yang bisa aku lakukan? Weil ich glaube, jeder braucht diese Beziehung oder diese Erkenntnis von Jesus. Karena aku percaya bahwa setiap orang itu butuh hubungan dengan Tuhan Yesus. Aber wie soll ich das machen, wenn die Gerechtigkeit von jemand anders auf einer anderen Basis steht? Tapi apa yang bisa aku lakukan kalau standar keadilan dari setiap orang itu berbeda? Und dann, als ich darüber nachgedacht habe, hat Jesus eigentlich die Antwort schon gegeben. Kemudian ketika aku memikirkan tentang hal itu, Tuhan Yesus sebenarnya telah memberikan jawabannya. Weil Jesus hat uns nie gesagt, mit anderen Leuten über ihre Sünde zu sprechen eigentlich. Karena Yesus tidak berbicara bahwa kita harus berbicara tentang dosa kepada orang lain. Das geht tiefer, wenn wir Jesus kennen und im Glaube sind. Itu akan dibicarakan lebih dalam lagi ketika seorang telah mengenal Yesus. Was Jesus gesagt hat ist, Tapi apa yang Yesus katakan? liebe deinen Nächsten, Kasihilah tanggapmu, liebe deinen Feind. kasihilah musuhmu, Liebe. kasihilah. Was bedeutet Liebe? Apa itu kasih? Und ich möchte hier nochmal kurz 1. Korinther 13 aufmachen. Dan aku ingin katakan di 1 Korintus 13 Da heißt es, ab Vers 4, di ayat 4. Liebe ist geduldig und sie ist freundlich. Kasih itu sabar, kasih itu murah hati. Also wenn ich jemand entgegentrete, wie soll ich sein? Kalau aku
wenn ich mit jemandem spreche, wenn ich eine Beziehung mit jemandem Kalau habe. aku berbicara kepada seorang, bagaimana aku harus bersikap. Vor allem mit jemandem, der vielleicht von Jesus noch nichts weiß, noch keinen Standard hat. Dan terlebih lagi ke orang-orang yang belum mengenal Yesus dan Was ja tidak punya überhaupt nicht standar schlimm ist. dan apa yang buruk Was ich viel schlimmer finde, ist, was die Kirche gemacht hat daraus in den letzten Jahrhunderten. yang menurut aku buruk sekali adalah gereja waktu di dulu, Weil sie war nicht geduldig. karena orang tidak sabar, Sie war nicht freundlich. karena mereka tidak ramah, Sie war verbissen. karena mereka tidak karena mereka cemburu, mereka kepahitan. Sie war geprahlt dafür, dass sie Christen sind. Mereka punya ego kalau mereka adalah umat Kristen. Sie haben hinabgeschaut darauf, auf andere Menschen, die nicht Christen sind. Mereka merendahkan orang-orang yang tidak percaya. Oder? Aber Liebe ist genau das Gegenteil. Tapi kasih adalah kebalikan dari itu semua. Liebe verletzt nicht den Anstand. Sie sucht nicht den eigenen Vorteil. Sie lässt sich nicht reizen. Sie ist nicht nachtragend. Ia tidak melakukan kasih itu tidak melakukan hal yang tidak sopan, tidak mencari keuntungan. Weiter, Vers 6. Dan di ayat 6, Sie freut sich nicht am Unrecht, sondern freut sich, wenn die Wahrheit siegt. kasih tidak bersukacita karena ketidakadilan, tapi karena kebenaran. Jetzt ist es doch so. Dan sekarang, Du und ich, wir sind Christen. kamu dan aku, kita adalah umat Kristen. Vielleicht die meisten von uns. Atau mungkin kebanyakan dari kita. Oder alle von uns. Atau mungkin setiap dari kita. Wir wissen, was uns vergeben wurde. Kita mengerti bahwa kita telah diampuni dosanya. Wir fragen Jesus, was kann ich tun? Kita bertanya kepada Yesus apa yang bisa kita lakukan. Jesus sagt, wenn du mich liebst, Dan Tuhan Yesus katakan kalau engkau mengasihi aku, dann hältst du meine Gesetze. kamu akan taati hukum-hukum yang aku berikan. Du folgst dem, was ich tue. Kamu Was ich sage. ikuti apa yang aku katakan. Und Jesus sagt, Dan Yesus berkata, liebe Gott, deinen Vater, kasihilah Allahmu und liebe deinen Nächsten. dan kasihilah samamu. Liebe so. Kasihilah. Das Seperti demikian. ist das, was du tun kannst. Itulah hal yang harus kamu lakukan. Was du noch tun kannst, ist, Apa yang bisa kalian lakukan lagi wenn du zu jemandem sprichst, kalau kamu berbicara kepada seorang, du kannst für ihn beten. kamu bisa berdoa untuk mereka. Ich habe hier jetzt meinen Dad nicht gefragt nach seiner Erlaubnis. Aku tidak meminta izin dari ayahku, Aber ich glaube, er hat es schon mal geteilt. tapi aku percaya bahwa dia telah membagikannya sebelumnya. Mein Dad war nicht immer der heilige Mann, der er heute ist. Papaku tidak sekudus sekarang. Meine Mama hat mir viel erzählt in der Vergangenheit über sein Leben. Mamaku telah menceritakan kepada aku bagaimana hidupnya dulu. Und man kann sagen, er hat nicht an Gott geglaubt. Amen? Amen, sag ich. Er hat nicht an Gott geglaubt. Dan bisa dikatakan bahwa dulu dia tidak percaya Tuhan. Vielleicht war er sogar verbittert gegen Gott. Mungkin juga dia kepahitan. Ihr könnt ihn nachher selber fragen, wenn er nicht gleich weg ist. Kalian bisa tanyakan kepada dia langsung nanti. Aber ich glaube, meine Mutter lag es am Herzen, dass auch er Jesus kennenlernt. Tapi aku percaya bahwa mamaku itu punya sesuatu dalam hatinya, kerinduan bahwa dia ingin kalau papaku percaya dengan Tuhan. Neben dem, dass sie ihm immer Liebe gezeigt hat Mamaku tidak hanya menunjukkan kasihnya kepada papaku, und mir und meiner Schwester auch immer gesagt hat, zeig Papa Liebe, tapi juga kepada adikku dan aku, tunjukkanlah kasihmu kepada papamu. hat sie immer gesagt, bete für Papa. Tapi juga berdoalah untuk papa. Und ich glaube, meine Mom war die am allermeisten gebetet hat. Dan aku percaya bahwa mamaku adalah yang paling banyak berdoa. Und dann irgendwann kam er zum Glauben. Dan pada suatu saat dia percaya Tuhan. Irgendwann fing er an, Kemudian dia mulai zu Hause zu beten. untuk berdoa di rumah. Irgendwann fing er an, Gebet zu leiten. Dan pada suatu saat dia memulai untuk memimpin doa, Irgendwann fing er an, hier vorne zu predigen. untuk berkhotbah di depan. Und ich glaube, wenn du ihn heute fragst, ob sein Leben besser mit Gott oder ohne Gott war, Dan aku percaya bahwa sekarang kalau kamu tanya kepada dia apakah hidupnya lebih baik bersama dengan Tuhan atau tidak, nachdem er Jesus begegnet ist, setelah dia bertemu dengan Yesus, würde er wahrscheinlich sagen, es ist besser, nachdem er Jesus begegnet ist. mungkin dia akan katakan bahwa hidupnya lebih baik bersama dengan Yesus. Richtig oder nicht? Benar atau tidak? Yes. Also können wir die Leute lieben, wir können für sie beten.
kita bisa mengasihi orang, kita bisa berdoa untuk seorang. Und das Dritte, was wir tun, ist, wir können sehen. Dan yang ketiga yang bisa kita lakukan adalah kita bisa menabur, Einfach weiter sehen. terus menabur. Was bedeutet sehen? Apa itu artinya menabur? Das bedeutet einfach das, was wir von Gott bekommen haben. Itu berarti apa yang kita terima dari Tuhan, Geben wir weiter. kita berikan ke orang lain. Sein Wort haben wir von ihm bekommen. Firman yang kita dapatkan dari dia, Wir geben es weiter. kita juga bagikan itu. Egal, ob was zurückkommt oder nicht. Apapun hasilnya, Seine Liebe, die wir bekommen haben, geben wir weiter. kasih yang kita terima, kita berikan lagi. Wir sehen. Kita menabur. Nicht, weil wir etwas uns erhoffen, das wächst, Bukan karena kita berharap kalau biji yang kita tanam itu bisa tumbuh, sondern weil Gott mir zuerst vergeben hat. tapi karena terlebih dulu Tuhan Yesus telah mengampuni aku. Das ist meine einzige Motivation. Itu adalah satu-satunya motivasi aku. Und wir sehen, wir beten, wir lieben. Kita menabur, kita berdoa, kita mengasihi. Wir tun das als Expression unserer Liebe zu Gott. Kita melakukan itu sebagai jawaban dari kasih Tuhan. Wir leben weiter in Frieden mit allen. Die Bibel sagt es, hey, wenn es an dir liegt, in Frieden mit Leuten zu leben, lebe in Frieden. Dan di firman Tuhan juga katakan kalau kamu bisa hidup damai dengan orang-orang, melakukan itu, hiduplah damai. Nicht, weil wir zuallererst in Frieden leben wollen, obwohl das schön ist, Bukan karena pertama-tama kita ingin hidup dengan damai karena itu indah, sondern motiviert aus der Dankbarkeit, die wir haben, wie diese Frau. tapi seperti perempuan ini motivasinya dari rasa syukur kita, Und wenn wir weiter sehen, das Wort Gottes, dan kita harus terus menabur firman Tuhan. nicht mit dem Finger zeigend auf andere Menschen, Bukan menunjuk orang lain, sondern einfach aus Expression unserer Liebe, tapi sebagai show atau pertunjukan dari kasih kita, dann glaube ich, dass das Wort Gottes auch etwas bewirken wird. Denn es heißt in Jesaja 50, aku percaya bahwa firman Tuhan akan bekerja dan itu tertulis di Yesaya 50. und damit ende ich heute, Dan dengan itu aku akan mengakhiri in Jesaja 50, Vers 10 bis 11. di Yesaya 50 ayat 10 sampai 11. Da heißt es, ihr Menschen, die ihr Ehrfurcht vor dem Herrn habt und auf die Worte seines Dieners hört, erschreckt nicht in dunklen Tagen, verlasst euch auf den Herrn, auch wenn nirgends ein Hoffnungsschimmer steht, denn er hält euch fest. Vers 11. Ihr anderen aber, nein, das ist nicht das, was ich wollte. Habe ich mir verschrieben. I'm sorry, das ist nicht der Vers, den ich geplant hatte. Sayang sekali itu bukan ayat yang aku sudah siapkan sebelumnya. Ja. Der Vers, den ich geschrieben habe, vielleicht weiß ihn jemand aus dem Kopf heraus, welcher Vers das ist, aber es ist der Vers, der sagt, dass Gottes Wort ist wie Regen, wie Wasser. Tapi di situ tertulis bahwa firman Tuhan seperti air, seperti Wie hujan. Regen. Es kehrt nie zurück, ohne dass es einen Effekt hat. Tidak akan terjadi tanpa adanya akibat, Nee, es kehrt nie zurück, ohne dass es einen Effekt hat. tidak akan kembali lagi dengan sia-sia. Ja. Was bedeutet das? Apa artinya itu? Jeder Regen, der fällt, Setiap hujan yang turun der geht auch irgendwann wieder zurück, dadurch, dass es verdunstet. itu akan kembali lagi dengan dia menguap. Aber jeder Regen, der fällt, der hat eine Wirkung. Tapi setiap hujan yang turun mempunyai 55, vielen Dank. Weil sie tränken die Erde und sie machen sich fruchtbar, alles sprießt und wächst. karena di situ tertulis Lies einfach den ganzen Vers. sebab seperti hujan dan salju turun dari langit dan tidak kembali ke situ melainkan mengairi bumi, membuatnya subur dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, memberikan benih kepada penabur dan roti kepada orang yang mau makan. Wenn wir sehen das Wort Gottes, Kalau kita menabur firman Tuhan, liegt die Kraft des Wort Gottes nicht in dem, dass wir sehen, firman Tuhan kekuatannya tidak berada di benih yang kita tabur, sondern die Kraft liegt in der Saat selbst. bukan dari kita yang menabur, tapi ada di benihnya itu sendiri. Diese Saat ist wie dieser Regen. Dan benih ini seperti air hujan, That's why we just keep sowing. dan oleh karena itu kita harus terus menabur. And we keep smiling. Dan kita harus terus tersenyum, And we keep rejoicing.
dan terus bersukacita, And we keep doing, dan kita terus lakukan. even though it's not always as simple. Walaupun tidak selalu sesimpel itu, Aber all das motiviert mich. tapi setiap hal itu memotivasi aku. Nur, Hanya weil Jesus gut zu mir war. karena Yesus baik kepadaku. Ganz ehrlich, die letzten Tage muss ich auch darüber nachdenken, warum mache ich das hier eigentlich? Dan kalau aku boleh jujur, belakangan ini aku terus berpikir kenapa aku melakukan hal ini. Heute Morgen ich kam hierher und ich war schon so bereit dafür, dass der Nachbarn mir die nächste Ohrfeige gibt. Pagi ini aku datang ke gereja dan aku sudah siap untuk mendengar dari tetangga, Nur weil ich hier Gottesdienst mache und Leuten von Gott erzählen will. hanya karena aku ingin mengadakan ibadah dan ingin membagikan firman Tuhan. Das ist nur ein Beispiel, es gibt andere Dinge auch, oder was hier gerade passiert oder was im Leben gerade los ist. Manchmal denke ich mir, Gott, warum mache ich das überhaupt? Dan itu hanya satu contoh, dan apa yang di sini juga terjadi, membuat aku berpikir apa yang aku lakukan. Aber als ich mich darauf zurückbesonnen habe, wer Jesus ist und was er für mich getan hat, habe ich gesagt, hey, die soll sich beschweren bis ans Ende ihrer oder meiner Tage. Tapi ketika aku pikir lagi apa yang Tuhan Yesus lakukan untuk aku bisa katakan dia atau mereka bisa terus mengeluh. Es ist okay. Tidak apa-apa. Es ist es wert. Es ist es wert, Worth it. dass ich weiter hier stehe und dass wir weiter Gottesdienst feiern, dass wir weiter von Jesus erzählen. Kalau aku berada di sini dan terus membagikan firman Tuhan, Wie schwer es auch ist im Leben. seberapa sulitnya hidup ini, Wer auch immer gegen mich ist. yang selalu melawan diriku, Es ist es wert, itu worth it. weil Jesus Karena Yesus mir vergeben hat. telah mengampuni aku. Nichts ist mir zu teuer. Tidak ada sesuatu yang lebih mahal, Nichts terlalu mahal untuk Nichts aku. kommt daran Tidak akan ada yang melawan aku. zu der Schuld, die ich eigentlich hätte zuerst zahlen müssen. Tidak akan ada yang lebih mahal atau terlebih besar daripada hutang yang aku miliki. So I keep going. Oleh karena itu aku terus maju. I keep rejoicing. Aku terus bersuka cita, Sometimes I struggle. dan terkadang aku merasa kesulitan. Aber ich sage, meine Kraft Tapi aku katakan liegt nicht in kekuatan meinem Umfeld. bukan berasal dari sekeliling aku, Sie liegt nicht situasi in mir. aku, bukan di diriku, Sie liegt nicht in der Situation. bukan di situasi yang aku hadapi. Meine Kraft und meine Freude, Kekuatanku dan kebahagiaanku sie liegt nur in Jesus. ada di Tuhan Yesus. Deswegen mache ich, was ich tue. Dan oleh karena itu aku lakukan apa yang aku lakukan Mit allem, was ich habe. dengan segala yang aku punya. Liebe Diener, Dan pelayan-pelayan liebe Tuhan, Volunteers, pelayan-pelayan Tuhan, lasst uns das nicht vergessen. mari kita jangan lupakan hal itu. Liebe Nachfolger Christus, Mengikut Yesus, lasst uns das nicht vergessen. janganlah kita lupakan itu. Lasst uns weitergehen, Mari kita maju terus, ihm nachfolgen, mengikuti Dia, seinen Willen tun, melakukan kehendak Dia, bis wir wieder bei ihm sind. sampai kita kembali lagi berada dengan Dia. Amen. Yes, Lord. Lass uns unsere Augen schließen Mari kita menutup mata kita, oder einfach einen Moment ruhig sein. atau mungkin di momen ini mengambil waktu. Lass uns einfach reflektieren. Mari kita merefleksikan lagi, Wo stehen wir in unserem Leben? di manakah kita di hidup kita. Wo stehen wir? Was tun wir? Sind wir so wie die Frau, die alles gibt? Di manakah kita di hidup kita? Jadi siapakah kita? Apakah perempuan yang berdosa itu? Geben wir genug? Apakah kita memberikan cukup? Wir reflektieren darüber vielleicht, was Kita, Jesus in unserem Leben getan hat. kita berpikir lagi apa yang Tuhan Yesus lakukan di hidup kita. Können dankbar sein. Kita bersyukur. Wir reflektieren, wie stehen wir in Situationen mit anderen Menschen? Kita merefleksikan lagi. Kita berada di mana di situasi. Sind wir wie der Pharisäer, der beleidigt ist? Apakah kita menjadi orang Farisi yang tersinggung? Oder sind wir wie Jesus, der bereit ist zu vergeben und zu lieben? Apakah kita jadi Yesus yang siap untuk mengampuni dan memberikan kasih?
Nichts von alledem, was jetzt in deinen Gedanken kommt, ist eine Anklage. Tidak setiap pikiran yang datang adalah sesuatu yang melawan kamu. Denn das Leben ist ein Prozess. Karena hidup ini adalah satu proses. Und Jesus möchte uns führen, der Heilige Geist möchte uns führen, mehr und mehr zu werden wie Jesus. Dan Roh Kudus, Tuhan Yesus ingin memimpin kita untuk lebih menjadi serupa dengan Dia. Und Fehler zu machen ist nicht das Ende von allem. Dan melakukan kesalahan bukanlah akhir dari sesuatu, dari segalanya. Wir sollten sie natürlich nicht wieder tun. Dan tentunya kita tidak boleh mengulangi itu lagi. Aber wir können aus ihnen lernen. Tapi kita bisa belajar dari situ. Der Heilige Geist möchte dich leiten. Dan Roh Kudus ingin memimpin kita Von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. dari kemuliaan ke kemuliaan, Von Sieg zu Sieg. dari kemenangan ke kemenangan. Er möchte dich stärken mit jedem Schritt, den du gehst. Dia ingin menguatkan kalian dari setiap langkah yang kalian ambil, Dass du nicht schwächer wirst in deinem Leben, sondern stärker. agar kamu tidak bertambah lemah dalam hidup kamu tapi menjadi kuat. Und all diese Versprechen, all das haben wir, Dan setiap janji ini kita punya weil wir durch Jesus karena kita lewat Yesus. gerecht vor dem Vater stehen. Kita berhak untuk berdiri di depan Bapa. Der Vater sagt, halte dich an meine Gesetze, an meinen Willen. Dan Allah berkata, kalian harus mengikuti hukumku, So wird kehendakku. dir alles gelingen. Dan oleh karena itu setiap hal akan berhasil. Jesus wusste, wir schaffen es nicht alleine. Tuhan tahu bahwa kita tidak bisa melakukan itu sendiri, Aber er möchte, dass es uns gelingt. tapi Dia ingin bahwa kita bisa berhasil, bisa diampuni. Deswegen hat er gesagt, ich schenke dir das. Dan oleh karena itu Dia berkata, aku menghadiahkan kalian itu. Oh, wie gut bist du, Jesus. Seberapa baiknya Engkau, Yesus. Jetzt ist mein Leben in deinen Händen. Sekarang hidupku berada di tangan-Mu. Und danke, Jesus, dass du so sanftmütig bist, Dan terima kasih Yesus kalau Engkau begitu lemah lembut, so liebevoll. penuh dengan kasih. Thank you, Jesus. Ich möchte dich einladen, aufzustehen in diesem Moment. Aku ingin mengundang kalian untuk bangkit berdiri. Und ich möchte dich aus Respekt bitten, gerade jetzt in diesem Moment die Augen zu schließen. Dan aku ingin meminta kalian untuk menutup mata kalian. Denn vielleicht ist heute hier jemand, Mungkin di sini ada orang der sagt, yang berkata, dieser Jesus, Yesus ini, den möchte ich kennenlernen. aku ingin mengenal Dia. Dem möchte ich folgen. Aku ingin mengikuti Dia. Ich möchte mein Leben in seine Hände legen. Aku ingin meletakkan hidupku di tangan Dia. Ich möchte ihn annehmen als meinen Retter und Erlöser. Aku ingin menerima Dia sebagai juru selamatku. Oder du stehst hier und sagst, Gott, ich möchte zu dir zurückkehren. Atau mungkin kamu berdiri di sini dan berkata, Yesus, aku ingin kembali ke kamu. Ich danke dir, dass du mich liebst und mich annimmst. Terima kasih bahwa Engkau telah mengasihi aku dan telah menerima aku. Ich möchte nah bei dir sein. Aku ingin dekat denganmu. Wenn es jemanden gibt hier im Raum heute, der genau das verspürt, Jika di ruangan ini ada yang merasa demikian, oder online, atau online, ich möchte dich bitten, in diesem Moment, aku ingin meminta kepada kalian di saat ini, während alle Augen geschlossen sind, bitte aus Respekt den anderen gegenüber. tutuplah mata kalian. Wenn du das verspürst, dann hebe kurz deine Hand. Kalau kalian merasakan hal-hal yang sudah aku sebutkan tadi, kalian bisa angkat tangan kalian. Zeige Gott, zeige Jesus, Tunjukkanlah kepada Tuhan dass du sagst, hier bin ich, was kann ich für dich tun? bahwa Engkau berkata, aku di sini, apa yang bisa aku lakukan untuk kamu. Yes, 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 ja. Ja, ja, ja. Sehr schön. Aku sudah melihat Es gibt nichts Wunderbareres, als zu Jesus zurückzukehren. tidak ada yang lebih luar biasa daripada kembali ke Tuhan. Yes, Lord, yes, Lord. Lass uns gemeinsam dieses Gebet sprechen. Mari kita bersama-sama mengutarakan doa ini. Das ist ein Zeichen dafür, dass wir zu Gott zurückkehren. Itu adalah
adalah satu tanda bahwa kita kembali ke Tuhan. Und wir machen das als eine Gemeinde zusammen, auch wenn du deine Hand nicht gehoben hast. Dan kita juga ucapkan doa ini bersama-sama sebagai satu jemaat juga ketika kalian tidak mengangkat tangan kalian. Dass unsere Geschwister nicht alleine beten müssen, die gerade ihre Hände gehoben haben. Agar saudara-saudari kita tidak harus mendoakan itu sendiri. Ich werde es jetzt auf Englisch sprechen und sprecht mir nach auf Englisch. Kalian bisa ikuti aku dalam Oder nee, wir machen es auf Deutsch, wir sind in Deutschland. kita lakukan itu pakai bahasa Jerman. Ich spreche es auf Deutsch und ihr sprecht mir nach auf Deutsch, okay? Aku mendoakan dengan bahasa Jerman, kemudian kalian bisa ikuti juga. Lasst uns gemeinsam beten. Mari kita sama-sama berdoa. Guter Gott, Guter Gott, ich bin ein Sünder. ich bin ein Sünder. Ich brauche einen Retter. Ich brauche einen Retter. Ich glaube, Jesus Christus ist Gottes Sohn, Ich glaube, Jesus Christus ist Gottes Sohn, Retter der Welt. Retter der Welt. Und heute Und heute nehme ich Jesus an nehme ich Jesus an als Herr über mein Leben. als Herr über mein Leben. Ich glaube, er ist gestorben, Ich glaube, er ist gestorben, sodass mir vergeben wird. sodass mir vergeben wird. Er ist auferstanden, Er ist auferstanden, um mir neues Leben zu geben. um mir ein neues Leben zu geben. Ich empfange dieses neue Leben. Ich empfange dieses neue Leben. Ich bin ein Kind Gottes. Ich bin ein Kind Gottes. Im Namen von Jesus Christus. Im Namen. Amen. Amen. Hey, ist so gut. Lass mich dich zum Abschluss noch segnen, bevor wir den Gottesdienst Dan beenden. aku ingin memberkati kalian sebelum kita mengakhiri ibadah ini. Lieber Gott, wir danken dir für den Gottesdienst. Tuhan Yesus, kami mau berterima kasih untuk ibadah ini. Danke, dass du sprichst. Terima kasih kalau Engkau telah berbicara, Danke, dass du liebst. kalau Engkau mengasihi. Und Herr, ich danke dir für diese Gemeinde, Dan Tuhan, aku mau mengucap syukur untuk jemaat ini die dich sucht. yang mencari Engkau. Und ich bitte dich, Herr, Dan aku juga ingin meminta dari Engkau, segne diese Gemeinde berkatilah jemaat ini mit der Liebe von Gott dem Vater, dengan kasih dari Allah Bapa, dem Frieden von Jesus Christus dari rasa damai dari Yesus Kristus, und dem Beistand des Heiligen dan Geistes penyertaan dari Roh Kudus von heute dari sekarang bis zu dem Tag, an dem du wiederkommst. sampai hari di mana Engkau datang lagi. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Hey, Gott segne dich. Tuhan Yesus berkati kalian. Wir sehen uns nächste Woche. Kita bertemu lagi minggu depan, Freitag, Samstag, Sonntag. Jumat, Sabtu, Minggu. Und ja, Gottes Segen, bitte denkt an unsere Nachbarn. Tuhan berkati dan jangan lupa perhatikan juga tetangga kita. Ciao. Ajaib kau Tuhan. Yeah. Aha. Yeah. Aha. Yeah. Aha. Yeah. Tak terbayang kebesaranmu dan tak terbanding kekuatanmu Tuhan. Kau megah bagiku. Yes. Segenap jiwa dan pengharapan telah ku serahkan untuk rencanamu Tuhan. Kau raja atasku. Hanya kau yang layak ditinggikan. Ajaib kau Tuhan, Agung dan perkasa, kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, kaulah Raja mulia,
terbayang kebesaran-Mu dan tak terbanding kekuatan-Mu Tuhan. Kau raja bagiku. Segenap jiwa dan pengharapan telah ku serahkan untuk rencana-Mu Tuhan. Kau raja atasku. Hanya Kau yang layak ditinggikan. Ajaib Kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus Kaulah Raja mulia, ajaib Kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus Kaulah Raja mulia.